Былыр саха киһитэ кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ көмүлүөк оһох имик-самык уотугар оллоонноон олорон барыны бары мындыр өйүнэн ойуулаан, хомоҕой тылынан хоһуйан, чөллөркөй куолаһынан олоҥхолоон доллоһутарын Эдэриттэн эмэнигэр тиийэ төгүрүйэн олорон, кэрэкэ тылларын сыыска-буорга түһэрбэккэ, киилэ хабан сэҥээрэн «Ноо!» дэһэллэрэ, умсугуйан истэллэрэ. Төһө даҕаны ыраах Өтөөкү үрэҕэр сүөһү ииттинэр, булдунан дьарыктанар мас-тимир ууһа идэлээх Уус Киргиэлэй Иэримэ дьиэтигэр маннык дьоро киэһэлэр бэрт сэдэхтик кэлэн аасталлар, кыракый Сэмэн уол устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаах, балаҕан дьиэҕэ ыллаан, туойан бардахтарына, иһит-хомуос, ыллаһар чөллөркөй куоластаах олоҥхоһуттары истэн, уус тыл сүмэтин этигэр-хааныгар иҥэрбитэ, сүрэҕэр-быарыгар сөҥөрпүтэ. Бүгүн биһиги кэпсииргэ сурунар ытык киһибит, улуу олоҥхоһуппут Сэмэн Киргиэлэйэбис Өлөксүөйэп Уус уола Уустарабыс төрөөбүтэ 110 сылын туолар. Сэмэн бу орто туруу бараан дойдуга 95 сыл хаарын уулларан, бар дьонун ытыктабылын ылан, уос номоҕор киирэр улахан олоҕу олорон ааспыта. Сэмэн сиһин этэ ситиитэ, холун этэ хойдуута, бэрт сүрэхтээх-бэлэстээх, үлэни-хамнаһы да кыайа тутар, көрү-нары да көҕүлүүр, барыны бары сатыыр уол оҕо одьунааһа буолан тахсыбыта. Чугас эргин киниэхэ тэҥнэһэр бүгүрү, дэгиттэр ыччат суоҕа эбитэ үһү диэн биир дойдулаахтара ахталлар. Мин манна сэттэ кылаастаах буоллаҕа дии урут. Онно үөрэнэр эрдэхпинэ хаптаһын быыстаах дьуккаах олоро сылдьыбыппыт. Кэргэнэ Наталья диэн, ону Натаа диэн ааттыыр этилэр. Кэргэнигэр сымнаҕаһа диэн баҕайы кэргэнэ онтон мантан кэллэҕинэ иһин оччотооҕуга кыыһырсыын көннөрү да кыыһырар буоллаҕа дии. Онно чөчүөккэ абааһы кыыһа диир уонна онтон күлэн кычыгыланан киирэн барар идэлээх этэ. Олох бу хара өлүөр диэри оннук күлэ-үөрэ сылдьар. Сиэннэрин, оҕолорун таптыыра диэн салаҥ бэйэтэ уоллаах кыыстаах этэ. Уола икки хас түөрт оҕолоох этэ. Онтон кыыһа буоллаҕына биэс уолаттардаах. Олор бэһиэн бу бөһүөлэккэ олороллор Стручковтар диэн. Уонна оттон сиэннэрэ ол уус оҕонньору батаннар буолуо үгүстэрэ уус баҕайылар. Манна Степан Николаевич Стручков диэн, Игорь Николаевич Стручков диэн, Семен Николаевич Стручков диэн ити оҕолор бары идэлээх, ууска идэлээхтэр. Улахан сиэн Ыстапаан Ньукулаайабыс хомоҕой хоһоонньут, ылбаҕай ырыаһыт быһыытынан биллэр. Үгүс ырыаларын биир дойдулаахтара уостан түһэрбэккэ ыллыыллар. Манныгар алаһым арылы кытылыгар Ахтылҕанныын тарал ача күөххэ аралдьыйа Өрүү куурук көлөбүн өбүгэм өтөрүт буоругар Өйдөнө саранаары өтөхсүйбүт сирдэрбэр Дьэ ити өйдөөн санаан ааһаарый диэн ити ырыа мин туох 1902 сыллаахха уруйбутум ити ырыаны уон ити эһэбин санаан эһэм өтөҕүгэр оруобуна оттуу сылдьаммыт онно ити ырыа суруллан турар уонна ол биһигини буоллаҕына дьэ уһанарыгар мин кыра сылдьаммын олох өйдүүбүн били туохтыыр уһанар буоллаҕа туох баар маны дьиэтигэр киирэн уһанар арааһы барытын оҥорор онно мин эһэм аттыгар сылдьаммын дьэ ол быһаҕын үөдэнин сүгэтин барытын ылан быдьаһан онно били аттыгар сылдьаммын тарыһаммын ону туохтаан илиибин атахпын быста-быста да буоллар иһин биир ону маһы кыччайаммын ону онно кырдьаммын маннык кыс маннык туохтаа диэн маннык гынар баа диэн хаһан да үөрэппэт этэ киһини хараҕа үөрэтиэхтээх диир эн көрөҥҥүн үөрэниэхтээххин диэн ол ордук тиийэр диэр ол этэн чалкыйаҥҥын тугу даҕаны этиспэккин диир эт харахтааххын дии көрөө диир. Аны хайдах оҥороҕун диэниҥин ыйыттахха олоҕун инньэ диэн кэбиһээт. Туу бөҕөтүн өрөр онно ити маһынан маһы ылан тыырар буоллаҕа тыыран тыыран баран баайар маннык элбэх баҕаны тыыран баайар уонна кырыытын сүтэрээри били тэптэрэр биһиэхэ үһүргэ быраҕан биэрэ дьаманы тэбиэлээн ди ону маннык төкүнүтэҕин Сэмэн Киргиэлэбис бэйэтин идэтин быһыытын-майгытын утумнаабыт үгүс сиэннэриттэн биирдэстэрэ, бэйэтин аннынан суруйтарбыт уола Николай Семенович Алексеев оһуохайдьыт бэрдэ, эһэтин үгүс собону хоторбут кыл муҥхатын көрдөрөн сөхтөрдө. Манна били маһынан туох оҥорооччулар? Маһынан поплавок. Анныгар булла туйах, сылгы туйаҕа. Айбыы үлэ да Хатыыбат. Маны барытын Бу хас миэтэрэде өссө маннык оҥороллор? Уу, дьобуольнай буолла. Хайдах таһымыйалыыр кыаҕым суох. Урут маннык кыраата диэн баар. Итинник дьиэҕэ Үрдүк баҕайыга маннык ууран олорор этэ. Ыйаан. Ону баран ыйаһар эҥин этибит. Оҕо ону дьэ билэ абырахтыыллар. Алдьаммытын дьону тиһэр этэ. Күһүн күһүн эрдэ соҕус от үлэтин кэнниттэн били муус туруон иннинэ оҥороллор эбит. Онно дьэ хатан оҥорол. Ыарахан үлэ баат. Ыарахан үлэ. Уустарабыс дойдутугар муҥхаһытынан биллэрэ. Солоҕон нэһилиэгин улахан эбэлэригэр сүүһүнэн киһилээх муҥхалары тэрийэн, баһылаан-көһүлээн, алҕаан ыытарын биир дойдулаахтара махталынан ахталлар. Булка дьэ анабыллаах оҕонньор этэ. Уонна тутууга. Бултууругар манна бу Холоҕоҥҥо буолла кэлиэҕиттэн сэ аллара дойдуга барыар дылы муҥханы дьаһайар этэ. Балыктыыры. Дьэ кини эппитинэн эрэ балыктыыллар. Муҥхаһытан дьааһына туохта кэпсэлэ суох. Ийэдээн буоллаҕа дии. Мин билэр буоллаҕым, эһи билиэххит дуо диэн хамаандалаан Уонна ханна даҕаны ити муххата онно иҥнибит буоллаҕына, ыйан биэрэ манан баар. Чопчу биэр көрөр курдук этэ муҥу курдук. Иэдэһэннэ оонньор этэ уустарабыс. Бу Солоҕон нэһилиэгэ нэһилиэгэр улус оройуоҥҥа кинилэр аатыраллар, хураҕыраллар этэ муҥхаһыттарынан. Ол буоллаҕына Сэмэн Киргиэлэбис бэйэтэ кини мындырынан бу кылынан муҥха үс муҥханы өрөн бу оройуоҥҥа аатырбыта. Уонна аҥардас бээлэрин эрэ нэһилиэктэригэр диэн буолбакка өссө Маҥаныга уонна Маалтааныга тиийэннэр күһүн муҥхалыыллар этэ. Холоотор табалаахтар этэ. Ол иһин дьэ ол туох да элбэх табаҕа олорсоннор дьэ туркуларыгар муҥха тэрилин барытын тугун барытын тиэйэннэр дьоннорун онон тиэйэннэр ити кэрийэ сылдьаннар икки нэһилиэк ити икки нэһилиэк улахан күөллэрин барытын муҥхалыыллар эбит. Ол курдук биир сыл оннооҕор сүүрбэттэн тахха 24 тонна балыгы ыланнар улаханнык аатырбыттара, биллибиттэрэ, көстүбүттэрэ. Ол туох да билиҥҥинэн ыллахха кыстыгы ол хаана кыстыгы туоруур ас буолар буоллаҕа дии хоба. Солоҕон аатырбыт муҥхатын биир дойдулаахпыт киистэ уһулуччулаах маастара Афанасий Осипов «Муҥха» диэн аатырбыт хартыынатыгар анаан-минээн уруһуйдаабыта. Алакуу! Алакуу! Саха бастакы киинэ режиссера Алексей Романов Орто дойду кут-сүр диэн киинэтигэр уһулларыгар Уустарабыс 90 саастаах ытык кырдьаҕас этэ. Кини бу киинэҕэ өбүгэтин үтүө үгэстэрин билээччи, тарҕатааччы быһыытынан кыттыбыта. Дух озера, дух воды, старик Укан, Принес я тебе веревку солома, пусть дети твои играют. Приползли мы, как жерди, притащились и старые, и малые. Ото ханнык баар норуокка холобур бэйэтин төрүт культуратын илдьэ сылдьар дьоннор өбүгэттэн өбүгэҕэ илдьэ кэлэр уонна кэлиҥҥи хаалар көлүөнэлэргэ тиэрдэр дьоннор баар буолаллар да. Оннук дьар дьоннор баар буоллахтарына омук өлөн быстан биэрбэт. Вот холобур оннук биир киһиннэн холобур мин уустарабыс дии саныыбын. Кини ол курдук туох баар олоҥхотун эрэ буолбакка бу бэйэтин төрүт норуотун сиэрин-туомун туох баар обычайдарын, традицияларын үрдээҕин билэр этэ. Вот былыр былыргытыттан ол өбүгэлэртэн ылбытынан ибээстэн. Онно буоллаана холобур биһи ол Горнай улууһугар бу улуу муҥхан устарбыт эркини сүрүн тэрийээччинэ сылдьыбыта уонна сүрдээх дьон-сэргэ ытыктыыр туох баар кини тылын-өһүн барытын толоро сылдьар этилэр. Онон холобур кини бу бээтин иччилэриттэн, бу эбэ иччититтэн көрдөһөн сиэр-туом ыытан бу улуу значит, муҥханы тэрийбитигэр сүрдээх да балык кэлбитэ. Уус киһиттэн ууһаабыт, уус уола уустарабыс үйэтин анаабыт идэтэ тутааччы болуотунньук. Кини 80 сааһын ааһыар хаар маҥан баттахтаныар диэри илиититтэн сүгэтин араарбакка үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьыбыта. Бу көбүс-көнө уулуссалардаах, сылдьыбыт эрэ барыта кэрэхсиир, киһи кута-сүрэ тохтуур өрт бөһүөлэгин дьиэтин тутууларын үксүн кини ыыппыта. Уус боҕо өтө маһын аҕалан эрэ билэҕин мас хаалбыта дьэ уһуох диир үйэтигэр. Ханна мас тоон үүнүө диэн көрөҕүнэн диир. Дьэ ордук дьэ кини ыпсаран оҥорон дьиэ оҥорон таһаарар кини. Туохха дьэ хайда үлэлиир этэ. Түүннэри күннэри дьэ киһи хойукка да үлэлиир хаста да эрдэ баҕайы туран үлэлиир сүгэтин тыа тыаһыыр буолар. Сүгэтэ хаһан даҕаны тыылаабат этэ даҕаны кимнээҕэр да хототор суорар этэ хайдахтаах буолбут сүгэний диэн Иҥэнтэн Мэхээлэйэп дэгэнтэн дьулайар этэ бу сүгэтин оҥостубат эрээри биһиннээҕэр ордук суорар диэн. Кулуубу туппуттара, оскуоланы туппуттара, туохтаҕаны оччоҕо мин тракторга көмөлөһө сылдьар этим. Үлэ бөҕөнү үлэлээн боҕо буоллахтар былыргы киһи диэн. Кини оҥоруута диэн иэдээн ыпсаран хайаан, ыстарабыс туһунан кэпсиир буоллахпына оннук. Бу манна чааһынай ыаллар кырдьаҕас өттүлэрин дьиэлэрин үксүн кини тутуспута. Онно эмиэ бэрт кыра былыр холкуостаах киһи хамнас диэн суох. Көннөрү буруоста билэтэргэ дылы кыра оҕус көлөһүн күнэ эҥин диэхпит курдукка оннук үлэлээн ааспыт буолуохтаах. Онтон да атын тулусанан кини бу манна муостаны тутуута элбэх муостаны туппут киһи Чэ уопсана кини уус диэн уус уола диэн ити аата да тэһэйдэрин курдук аҕата туох да улахан уус кэбит ону бу утумнаан кини наһаа улахан уус этэ диэн этиэхпин баҕарабын мас ууһа туох тимиттэн даҕаны кыһалыннар тугу баҕарар оҥорор тимир оһоҕу эҥин оҥоруу бөҕө Оччолорго тимир оһох оҥоруута диэн туохтаан булчуттарга хаамай тыын боппуруос. Ол муҥхаҕа эмиэ Мин оттон кинини билэбин бу нэһилиэк хайдыытыгар улахан ураты үтүөлээх өҥөлөөх ол курдук холкуоскара холкуостар холбоспуттарын кэнниттэн биэһини салта уонус сылларга Өрт бөһүөлэгэ бу Холоҕон нэһилиэгэ республикаҕа билин нуучалыы тылынан эттэҕэ образцовай бөһүөлэк буолбута диэн. Көбүс күнү уулуссалаах, наһаа киэҥ уулуссалаах, уонна тон туох да сүрдээх үчүгэй аныгылыы бырайыагынан ол хаҕана олор эттэххэ дьиэлэри туттубуттара. Холкуостаахтар били урут учаастакка олорбут дьоннор дьэ кэлэннэр бары бииргэ түмсэннэр наһаа тон көхтөөх этилэр. Вот ол онно буоллаҕына дьэ бу уустарабыс мас ууһа буолан туох да сүрдээх элбэх итиннэ үтүөнү өҥөнү оҥорбута. Ол курдук дьэти онно кини бэйэтэ прорабтыыр этэ, онно бэйэтэ биригэдьиирдиир этэ. Ол курдук ити оскуола тутуута буоллун, кулууп тутуута буоллун, ханна даҕаны суох тыа сиригэр суох онно оннук үчүгэй бырайыактаах кулууп кулуубу уонна оскуоланы тугу интернати оҕо оҕо саадын туппуттара. Ити курдук холобура ити өттүнэн ыллахпытына республикаҕа ол хаҕана биллэн-көстөн элбэхтик улахан тойон-хотун кэлэр этэ, журналистар кытта кэлэллэр этэ. Билигин ити Кыым хаһыат арыйталаатаххына элбэх элбэҕи киһи онтон билэрди. Дэлэҕэ даҕаны ити кэмҥэ кинилэр үчүгэй үлэлээхтэрин иһин бу Сэбиэт председателинэн уһуннук үлэлээбит Татьяна Семеновна Захарованы социалистический үлэ геройа геройун аатыгар түһэрэ сылдьыбыттара диэн. Ол оннук холобура ити үлэлээбит хамнаабыт кэмнэригэр бу Хэмэн Киргиэлэйбис үтүөтэ-өҥөтө олус улахан диэн мин этэбин. Солоҕон олоҥхоһуттар уутуйан үөскээбит төрүт түөлбэлэрэ. Манна биир кэмҥэ 16 олоҥхоһут олорон ааспыта история чахчыта. Ол курдук Тэкээнэй уола Киргиэлэй, Боокко Борокуоппай, Холуодьус Ньукулай курдук улахан олоҥхоһуттар Сэмэн уһун түүнү кылгатар уран тыла хоҥноругар, өрөөбүт уоһа өһүллэригэр, уу суола уустарабыс буолан ситэн сириэдийэн тахсарыгар улахан сабыдыаллаах буолбуттара. Биһиги эдэр эрдэхпитинэ самодеятельноска кыттыы бөҕө буоллаҕа дии. Онно сыанаҕа эмиэ ыллыыр этэ тойуктан, олоҥхоттон ураты аныгылыы ырыаны. Чэ мин үчүгэйдик икки ырыаны ыллыырын өйдүүбүн. Туох Кыыс оҕо күлүүтэ, уол оҕо тойуга, бааһына долгуна, бары дьоммут үөрүүтэ барылара биһиэнэ диэни наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Ото барылара биһиэнэ диэн иһин кылыһаҕа уларытар этэ мелодиятын. Уонна кымыстаах чороону көтөхтүм диэни. Ото ыһыахтарга буоллаҕына кини хайаан даҕаны алгысчыт кинини тула тоҕус уолаттар, тоҕус кыргыттар сэлэлээн киирэр манна оннук этэ олоҕоҥҥо куруук ыһыах арыллыытыгар. 1978 сыллаахха мин культпросвет училищены бүтэрэн Солоҕон кулуубугар анаммытым. Онно тиийэн сайын ыһыах саҕана алгысчыт наада буолбутугар устарабыс алгыстааччы буйаҕа диэннэр кинини кэпсэттин эппиттэригэр онно бараммын аан маҥнай дьэ ол кырдьаҕаһы дьиэтигэр-уотугар онно көрсүбүтүм. Хайда эрэ маҥнай билбэт киһибэр барарбыттан толлор этим. Онно да тиийэн сүрдээх эйэҕэс, туох да ээх диэбитинэн сылдьар кырдьаҕаһы көрсөн үөрэн-көтөн кэлбитим. Афанасий Николаевич Тарасов манна үрдээх үчүгэйдик бу олоҥхотун туһунан кини бу манна хоруйар. Ону мин кылгас ону ааҕан иһитиннэрим дии. Ыар сыллар аһыыларын аралдьытан, кыараабыт көҕүстэрин кэҥэтэн, оччотооҕу буор муоста куолайга кутуллубут хоргун чүмэчи саҕана уон араас олоҥхотун ойуулаан-оһуордаан кэпсээтэҕинэ, бухатыырдарын мөккүөрүн аҕыс араас чөллөккөй ыраас кылыһахтаах куолаһынан ыллаан, таныыта тартаҥныы, көмөгөйө көппөҥнүү олордоҕуна, уһун хараҥа түүн түргэнник халбарыйара, ыарахан санаа чэпчиирэ, сылайбыккын аһарара, аччыктыыргын кытта умнарыҥ диэн. Уустарабыс олоҥхоҕо олоҕун тосхолун, сүргэтин туттараатын кытта тыл үөрэхтээхтэрин, фольклористар, учуонайдар болҕомтолорун ылан, кинилэри кытта бөҕө сибээһи тутуһан үлэлээбитэ. Онон бэт оҕо Дьэбириэлдьин Бэргэн, Чөҥөчөх оҕонньор Төҥүргэс эмээхсин уонна Бэриэт Бэргэн бухатыыр диэн үс олоҥхото сурукка-бичиккэ киирэн тураллар. Ордук кини ити муҥха кэмигэр олоҥхолуурун сөбүлүүр эбит. Ол иһин ити итинтэн биһи өй санаалан муҥха олоҥхото диэн өйдөбүлү киллэрэн билигин биһиги эдэр ыччаттарга, студенттарга аналлаах итиник фестивали тэрийэн ыытар буолбуппут хас да сыл буолла. Кини бу Дьокуускай куоракка оччотооҕу баар олоҥхоһуттарга Такратаевы кытта, Васильевы кытта, Бочооҕу кытта, онтон да атын олоҥхоһуттары кытта ил-тил олоҥхолоһон кини хаамай сааһынан даҕаны көстөр дьүһүнүнэн даҕаны, өйүнэн-санаатынан даҕаны, тылынан-өһүнэн даҕаны биир бастыҥнара этэ. Олоҥхоһут айылҕаттан айдарыылаах дэгиттэр талааннаах киһи. Устарабыс күн-дьыл алтыһыытын билээччи билгэһит, олоҕу үйэни таба көрөөччү бөлүһүөк, отоһут, өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин салҕааччы быһыытынан дириҥ ытыктабылы ылара. Хэмэн Киргилэс биир даҕаны мүнүүтэҕэ тохтоон олорботох оннук үлэһит киһи диэн. Хаһан баҕарар үлэлии-хамныы сылдьар бу биһиги биир дойдулаахпыт Бочуот Знага орденнаах Афанасий Николаевич Тарасов бу киһини киһини үлэ эрэ киһи оҥорор диэн үрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбыта. Ол онно кини хуруйар бу улуустарабыз туһунан бэйэтэ туманда кыра ахтыылаах, ол онно икки сүрэхтээҕэ буолуо диир. Дьэ бу бэргэнник этии баатта. Хайдахтаах курдук холобура дьэ бу кини үлэһитин иҥинин иҥин дьэ киһи кыайан хатааһынаабат хайдах ааттаах туох баар бу үлэни барытын дьэ кыайара-хоторо арааһа кини биир буолбатах икки үрэхтээх быһыылаах диэн бу манна наһаа үчүгэйдик истиҥник ахтар диэн. Биир маннык түгэн баар. Биһиги ол бастакы күҥҥэ холобур кэлэн устубуппут бу киһи хайдах олоҥхолуурун. Уонна киэһэ съемочнай группам атын дьиэҕэ хоно барбыта. Мин буоллаҕына кырдьаҕаска хоно хаалбытым. Ол сыттахпына буолла холобур маннык утуйар утуйбат иккардынан состояние киирбэр хаддара харахпар араас маннык туохтар көстүбүттэрэ араас өҥнөөх конфигурациялар ол эргийэн киирэн барбыттара да ону тураарым уппар буоллана аны илиим атаҕым хамсаабат оттон маннык ытыс тыаһын тыас курдук тыаһаабыт олору биэрбиппэр өйдөөн истибитим кырдьаҕас маннык олоҥхотун ыллыы сытар эбит. Ону кэнники холобур бу билэр дьоҥҥо кэпсээппэр туох дииллэр холобур ол оҕонньор туругар киирэн олоҥхотун бэйэтэ сааһылаан ыллыы сыттаҕына эн бу аһаҕас эттээх киһи буолаҥҥын кини нууччалыы эттэххэ информационное поле диэн баар холобур кинилэр ити улуу олоҥхоһуттар сэттэлии хонук олоҥхолууллар тохтобула суох да төһөлөөх эмэ тыһыынчаннан тылы ол аата кинилэр хаҥараллар иҥэрэллэр да ону хантан эрэ кэлэ турар курдук кинилэргэ ол аата кинилэр туора турук кинилэр киирэннэр ханна эрэ именно ити информацияны ылаллар дии санаабытым ол аата мин аһаҕастаах киһи буоламмын бу кини буулуу олоҥхоһутун тугар киирэр таам дии кини информационный полетыгар да вот онно бу хайдах эрэ үрдээҕин сөхпүтүм махтайбытым кырдьык бу интэриэһинэй эбит диэн бу холобур олоҥхоһуттар эмиэ ол улуу ойууттар курдук мээнэ дьоннор буолбатахтар эбит диэн түмүккэ кэлбитим ол кэнниттэн сөп. Кини биһигини фольклористары кытта үрдээх үчүгэйдик үлэлэспитэ. Кини майгытынан үчүгэй этэ. Киһи тыйдааны мэлдьи үөрэ-көтө көрсөр этэ уонна тугу билэрин көрөрүн төрүт культура оччолорго хаҥа дьэ үөдүйэн үөскээн эрэр кэмигэр кини биһиэхэ бэт элбэҕи биэрбитэ. Онно биир түгэн өйдүүбүн. Көҕүс ырыата диэн баар диэбитэ. Ол аата тугуй диэн, ол аата буллаана isi билигин дьоннор хабырҕаларга хаайыныллар иҥэн диэн эппитэ. Оттон дьиҥнээх олоҥхоһут буоллаҕына олох иһиттэн таһааран, көхсүттэн таһааран туойуохтаах диэн. Ону буолла мин Николай Васильевич Емельяновка кэпсээппэр Емельянов өттүгүн охсуммута. Дьэ итинник өйдөбүл онно алтайдарга эмиэ баар диэн. Ол аата була бэл онноҕор биир даҕаны тыл этии аҥаара наукаҕа улахан суолталаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Сэмэй Сэмэн оҕонньор сэгэйэ үөрэн көрсөр, олоҥхолуур олоҕор олорорун өйдөтөр. Балаҕан дьиэ оһоҕо былыргыны санатар, олоҥхотун номоҕо оҕолору долгутар. Аламаҕай хараҕа алгыр курдук бар дьонун кырыктыйбыт баттаҕа кэпсиир ааспыт олоҕун ытык мааны кырдьаҕас ыччаттарга үйэ саас өйдөттүн талбаталаан өлбөт үрдүк аналын диэн. Уопсанан бу ити хоһооҥҥо да этиллэрин курдук саамай улахана мин ханыахпар киһи быһыытынан аһаа үчүгэй киһи этэ. Онон бу оҕо да буоллун, оҕонньор да буоллун, эмээхсин да буоллун, эмэн да буоллун диэбиккэ дылы киһи барыта кэрэхсиир, уопсана ханна сырыттаҕына барытыгар наһаа сөбүлүүр. Оннук киһиэхэ сөбүлэтэр ис били культуралаах. Оннук киһи баар буолар буот, оннук оҕонньор этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Саха норуотун мындыр өйүн, тылын баайын, оһуорун-мандарын, муҥутуур чыпчаалын олоҥхону ЮНЕСКО киһи аймах материальнайа суох нэһилиэстибэтин шедеврынан билиниитигэр бүгүн кэпсээбит биир дойдулаахпыт Уус уола Уустарабыс кырата суох кылааттаах. Норуот ырыаһыта, улахан олоҥхоһуппут олорон ааспыт кэрэкэ олоҕу, кэскиллээх үлэтэ, киэҥ өйө-санаата, талба талаана бар дьонун кэрээбэт кэпсээнигэр уос номоҕор умнуллубат өйдөбүл буолан үйэлэргэ хаалыахтын. Ыраах сирдээн ыраах чиэски сиргэ нэһилиэктээх антах аймахтаах уоту улуустаах омук үлэлээх улахан айаннаата. Тыаларан тиийэн үксэн кэллим.